New Delhi Sector 17 Dwarka amchaio Tripura Bhavan swnamnani bagwi allocate khlaijakmani jaga thaino berai naikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Salnwi salthamni bisingono chengjaknai Tripura Bhavan swnamnani samung hwnwi sakha montri okra Doctor Manik Saha. Haste haphangni koimung bai laithanai 7 March salmario New Delhi Sector 17 Dwarka amchaio Tripura Bhavan swnamnani bagwi 2930 square meter jaga thai allocated khlaijakmani Delhi Development Authority ni bisingtwi. Charsalo a jaga thai berai naikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Abo hai kheno samung khlainai naikol ojamarok bai kok sakha montri okra Doctor Manik Saha. Salnwi salthamni bisingono chengjaknai highest tei kuchuk beremni Tripura Bhavan swnamnani samung hwnwi sakha montri okra Doctor Manik Saha. Abo hai kheno dakti dakti samung pairwnani bagwibo dagimung rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. आपको दिखा देंगे सर, आप जब आएंगे ना सर, दिखा देंगे आपको। नहीं, नहीं, भेजिए ना त्रिपुरा में, आने का क्या जरूरत है? भेज दीजिए, देश के हम लोग बैठ के बात करते हैं वहाँ। मेरा जो आपसे डिस्कस करते हुए उसमें जो भी जैसे ये आप सर, पिलर तक। ये दोनों प्रपोजल बना के Bureau Report, Chini Khorang.